gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Ọse ọmwa ne oghian ọmwa nọ o, ọ bun sẹ vbe nọ sẹ. Wẹ gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Ọse ọmwa ne oghian ọmwa nọ nian, ọ bun sẹ vbe nọ sẹ. Iye vbe iye o, ọse ọmwa gbe ọmwa ghe ọse ọmwa sinmwi ọmwa. Ọse ọmwa vbe nọ nian, ọ na gha sẹtin khian ọmwa o. Igbudian ne ọ rre obọ, igbudian ghe ne ọ rre owẹ, ne ọ ra kha ra ghi vbe oye, ọ na ma ghi gun egbe. A ghi nọ kpe vbe udi, ghe vbe ọ ya ma vbe erhan. Iye, iye vbe iye mwẹ. Iye, iye vbe iye mwẹ. Ọse oghian mwẹ sẹ egbe o. Wẹ gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Ọse ọmwa ne oghian ọmwa nọ o, ọ bun sẹ vbe nọ sẹ. Wẹ gha zẹ ọse, lahọ ne u gha ghe ọse zẹ. Ọse ọmwa ne oghian ọmwa nọ nian, ọ bun sẹ vbe nọ sẹ. Obọ ni mose mwẹ, uvbi ne I ya yo, ọmọ ne sẹ ọgbọ sẹ ọgbọ, okhuo ne iran dẹghe ẹko ya sẹ ẹmwẹ nẹ, wẹ sẹ, ọ ghe ne ẹmwata. Ghẹ ke obọ ne u ya la ẹdagbọn mwẹ, emwi ya fi wẹ. Wẹ ghe mwẹ nian, mẹ na miẹn vbe ẹghẹ ne I te miẹn emwi ne ọ lọghọ, ọ ghe ne ẹmwata. Idẹghe igho ne I wa expect na, ọ na wa sẹ mwẹ obọ. Fieni. Iwinna ne iran wa mu mẹ ni igho ni, I gha wa wẹ ne ọ ye kẹre, ọ i zero. Ne u ya igho ne ọ kẹre vbene ọ kpọlọ sẹ, igho ne ọ kẹre. Ya de this mini bus ne iran tie jet na, avbe mini bus na. Ne avbe ni kherhe kherhe ni. A gie ẹghẹ nọ, igho ne ọ ye kẹre vbe uwẹ, ọ sẹ mwẹ ya wẹ yan. Ẹmwata ni igho ghe ghan. Ne uwẹ ya igho ne ọ bun mwẹ dee na. Ọ ye vbe kẹre. Ii? Ghẹ, ọghọghọ ẹre. Ẹko ya wa sẹ mwẹ uyẹnmwẹ. Ọ sẹ ne ẹko mu wẹ vbene ẹko ọkhọ mwẹ mu wẹ vbe. Awa, rhunmwuda ẹmwẹ ọzẹ, ovbi emwi ne ọ ma biẹ dagbọn. Emwi iran ya wa tẹ. Wẹ emwi ne ọ sunu, igho na rre nẹ, kemwi kemwi ne u rhirhi a gualọ, nọ mwẹ. Eo. Wa nọ mwẹ gha wẹ nu. Wa nọ mwẹ sokpan ne ọ re ne igho a mẹ te dee. Eo. Eva do ẹnu. Ne u ya awẹ mwẹ ọmwa ne imẹ nu. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ẹsẹ akpọ mwẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ẹdagbọn mwẹ. Obẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ ni ya yo. Obẹ ni mo sẹ. Maybe wẹ mu wẹ nian. Ghẹ, vbene I gha rrie aguan rria vbe. Wẹ khian ọvbokhan mwẹ ne ọ diọn. Ha! Wẹ khian wa ọvbokhan mwẹ ne ọ diọn, a i vbe gu wẹ si yẹn. Ẹ vbene u ta nẹ, wa gbe rrie agbọn bẹghe mwẹ. U ta nẹ, mẹ ọ khian ne ọ diọn. I ya dẹghe mwẹ. Ẹni na kpe ogieva na do wẹ ọ rrie okhuo, I ma like ọnii o. Uwu kpe ogieva. I wa manage ẹre. The first one wẹ ghi khin na. Abi. Ukpo ogieva la ye odẹ rre nuẹn nẹ. Abi. Wẹ ghi okhuo ọdiọn. Emwi ne ọ rhirhi họn wẹ, wẹ ya mwẹ ru. One and only. Ẹko ya wa sẹ oyin. Ah, this one come. Come on. Mọ tie wẹ. You know, ne u vbe ya sẹ Ẹdo ke ẹdọrọ vbe a dee, ọ vbe ẹghẹ vbe khian nẹ kherhe, you know. So, na wẹ ne I gu wẹ rẹn wẹ, u rre nọ ni u rre nẹ, that Ẹdo, eke na na wa, eke na rre na do viọ obọ kua khara. U get mwẹ, ta winna. Find something to do. So, ọnọ sẹ na tama ya, ọnọ sẹ na wẹ ya tama wẹ. Etu wa wẹ winna o. Di winna o, unu wa vbe ya winna o. Then, eki o, unu do o, unu rere ha khin o. U te emwi ne u ru ne u ru mẹ ma. Then, ma vbe gualọ way out, you know, if there is any way we can assist, we will. Come on. Koyo. What's it? Ah, baby. Mummy, ọ ghi winna na wẹ ne ẹdẹdẹ rrọọ ne orhiọn rhie ye. Really? Yes. But ya te wẹ ne I gualọ eke ne a na wẹ, eke ne a na winna. Ọ yan gha winna lele iran vbe a gha mwẹ osa uki agba. Mẹ na mẹ te ya gather igho vbe do mu owa, vbe do suẹn eke na do. Adesuwa, I must tell you this. Ọnii ọrọre the first thing ọ khian ru owa na mu. Then ọmwa khu emwa na. Are you not okay here? Yes, yes. Okay, so wẹ na gbe okhuo, the first thing you have to do is, ne te wa gualọ iwinna wo ke ne u ya gualọ igho ne u ya suẹn eke, a vbe understand ọnii. Ẹhẹn, you saying wẹ te wa gualọ iwinna, ne ke na miẹn igho ne u khian ya vbe ya mu owa wẹ. Nobody is chasing you away from this place. Eh? Wẹ na wẹ ọ khian ya mu owa ẹ, I believe you are okay here. Yes, I'm very much okay. So? But, Mummy, la wẹ gbe, you know wẹ sometimes wa vbe need privacy to yourself. Wa vbe daddy. Ọ si ẹ ma o, na vbe do miẹn wẹ that disturb. No. I will see everything you have done. By the grace of God, ma vbe daddy, we are fine. Ma ma complain at all. Eh? Emwi ne uwa ru, wa i khuẹ. U vbe try ne uwa ladian, you know, stroll around, wa miẹn vacancy in one or two places. Okay. Try ne u put in, wa ghe iwinna ni a sẹ wọ, but then so you be up and doing. You get me? Yes, ma'am. Ẹhẹn. Ọ wẹ ne I tama wẹ, because iran wẹ an idle mind is the devil's workshop. Koyo. Come on. Oh. Wẹ sẹ, ma'am. Wẹ rhie evbare nẹ? But I later. Ẹhẹn. Wẹ sẹ, ma'am. Wẹ ma mẹ fast wa khuẹ o. Okay. Ẹhẹn. So that wẹ wo mianmian nọ sẹ na wa, I will keep reminding you. Mummy, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Mummy, de vbe rọ ne uwo ni gu ẹre wo wa. Okay, I think I will go ahead now. Okay. For now, I'm fine. All right. Adesuwa. Ọna Adesuwa. Hey! How far na? Ah, Daddy. Oh, Daddy. Dọmọ. Vbene I tama wẹ vbe na sọn, kene wẹ program ni wẹ ya yo vbe owiẹ na. So, I khian do a khian na. I ya kevbe ne kpa, ọ mwẹ member ọghe ima kpa ne ọdafẹn ọnrẹn fi ya. So, ma vbe tama ẹn wẹ ima rre do miẹn ẹmwẹ na, and to pray with her. So, vbene rere a ye, I levba owiẹ na nẹ, ọ mwẹ a gue rhie evbare. Emwi ne ọ si ẹre ne I na tama wẹ na, vbe ma sure ghi ya rre wa rre vbe ota. Na do miẹn wẹ ghe ne iran ya rre, u sẹtin rhie evbare, but Adesuwa rre evba ni. Adesuwa levba ota inuẹn. Ọnii wẹ ne I tama wẹ, Daddy. I ya fe ne u ta ẹre ọnii. Okay, Daddy. Vbe ọ vbe ka ovbi arre rre ota wẹ? Ọnọkpa wẹ ne ọ ya kpara yan wẹ sokpan na rre ota. Da rre, wa fi sẹ rere a die owa. Vbe ẹgbẹe amẹ ne owiẹ, amẹ abẹ na bin owiẹ. Yo, ọgbọ amẹ dọrọ vbe ota. Ọna ya so da rere a die owa. Daddy, gha true nẹ. I gha true. Even wa church wa, inu gbẹdẹ si wa, wẹ gbe wẹ na, 2 weeks vbe a nọ. Wa ya fasting and prayer. Daddy. I ma hia. Mẹ ma hia. Daddy. Wẹ ke mẹ guan rrie. 2 weeks. Man shall not live by bread alone. After 2 weeks now, after we then, ma rere ota. Iwu rere a di owa, mẹ ka mu na rere a di owa ma. No, no, wu nẹ odọ. Ẹ prayer kẹ wọn. Kọda, Bible verse ne rhie nuẹn, ne mẹ ya tie o. Ma. Ẹ do yo mu ẹ o. Bible ba mu ẹ, rere ota, rere ota. 2 weeks, wẹ ke mẹ guare. Ihọn dade. A ma gbọnọ vbe wa re wa nian. Wa re ya oke gbọnọ vbe o. Kọda, dede ni zẹ gie rhulẹ bu iran. Ẹhẹn. Adesuwa vbe uwa, ọ na need emwi rhọkpa. Mẹ khọ wẹ ota. Ah. Church, church, church. A de wẹ ba church. Okay, mẹ tẹ mẹ. Ah. What, Daddy? What, Daddy? Daddy? Boy. Hey, my dear. Uyo. Don't want that. Ure. Aboya. Daddy, I hope you are mashon. What always, my dear? Ọmọ ni wa wo, my dear. Ọsẹ, ẹgwe. I'm okay. I'm okay. Well, do you need anything? Wait, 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 wait. I'm okay. Don't. Yeah. Ere wẹ winna. Come on, Daddy. My dear. Come on, Daddy. Wa ọrọre ya winna zẹ. Let's say that. That's good of you. Let's say that. Oyo. Don't worry. Mẹ wẹ ro wa sin, mẹ te wọ kparo wa na. Ẹ o, wa ro wa, wa wo, ma ti la jan vbe na to. Wa ro wa. Hope you're okay. I'm okay, I'm okay. Ọkpa vbe fian ẹko dọn kherhe na, do gualọ emwi ọ kitchen de a miẹn. Okay, but Daddy, mẹ lele Aisha, I te wẹ ne I zẹgẹ kpọkpa na nẹ ba na, ne I gualọ emwi le. Problem ye vbe a zẹ egbe. Wa nene gu wa do. Daddy, te nu a ho nu le. Enu wẹ wa do tana ba wa lẹ. Ma, mẹ sunu vberriọ, I'm okay. But wa nene gu wa. But my vegetable soup in the fridge, sha. So I'll just make some more. All right, better, better, okay. All right. Okay, my dear. All right, Daddy. Okay. Don't want that. Keep it up. All right, sir. Hard working. Don't want that. Okay, my dear. All right. You know. Don't want that. All right. Rest, oh. Okay. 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 Let me just quickly wash this. Okay. Be done. Ẹmwata. Na wa o. The suffer na grade by grade, you know. Ene ya fẹfẹfẹ wa go through the village. Yes, now. Ẹ o, mudia. A wa wẹ ni. Ere ẹ ka bọ wa mwẹ bọ. Like, ni wa ẹ the chief vbe wa. I pray o, a si wo nẹ. Ẹ mẹ rọkpa. Ma vbe manage. Okay, that is Ukpo. Yes, unu e ka zan, Ukpo diọnrọn unu gha nọ. Yeah, a ju good ni. Ọ i kẹ ma jo, i gba sa gbalogbo sef. Ma jo, ẹ ma good ni rọkpa. A vbe drag yi. Iju. Ọ kẹkẹ ne uwẹ wa diguẹ, wẹ Osanobua wẹ sẹ o, ẹdẹ ni, ọni emwi wa sunu da wẹ. Ẹdẹ rẹ ọni ọ kẹkẹ ne uwẹ wa celebrate ẹre, because vbe erriọ, wẹ te rẹn uwẹ mose vbe iran na. Ẹ na sa kede, wẹ a ka miẹn mẹ, ẹghẹ na rhie igue. Uwa wẹ dictionary, ẹghẹ iran na define frustration. Iran wẹ human being, iran lo as illustration wẹ, okay. In case ọmọ na ma understand the definition of human being. Picture na. You don't mean it. But it's just that love it, what about Russia? Love them. Yeah. Uwẹ sọn. Uwẹ vbe wẹ ruẹn. You know the answer. To uwẹ sọn ni ya. U ye love ẹ. Areva. Wẹ vbe wẹ, ovbi a na ma sẹ ye okhuo wẹ wa. Ma, ẹ i vbe Ẹdo na. Ẹdo ne ima wa ye na. Ẹ vbe danmwẹ. Ẹdo ne ọ ma na khian nọ. Gu mwẹ gberra. Uwẹ na wa mudia ye odẹ gbe. Mẹ a wa de vbe ana. Ọ wa sua ọmwa ni. Uwẹ ya mudia kọ na. Amẹ ghẹ ni. Okpia ọkpa Ẹdo rọ ọ do ya wẹ wa. Mẹ do na mwẹ ghe obọ wẹ. Ẹ o, sister, te mi ọkpa. Ise ka te wa rre baby. Frustration. Now what? Adesuwa. Pardon. Pardon, sir. Wa ọza vbe gbuẹ. Ọmọ ne ọmọ si. Pardon, sir. Koyọ. Pardon. Wa kin gbuẹ. Egbuẹ de yọ. Ivbi gbuẹ khara yọ. Wẹ sẹ, Daddy. Emwa diẹ. Yes. Koyọ. U ye fian yi. Iyọ nọ koyọ. Awe, abi mẹ rẹ ẹgẹ ma fian mọ. Okay. I'm equal to the task. My dear, koyọ. Thomas. Madam, o kha mwẹ rre owa yan. Ọ ladian sin. Ọ rre, ọ wẹ rre church, wẹ ya kpe church vbe na. Okay. Ade unu de mia, era. Just that, ọ ye kpẹkpẹ yẹn vbe owa sin. So, I was saying, so, me a rre do tuọ mwẹ ban. Ma kẹ vbe ya rre emwi. Okay. Ẹre ima te ya wẹ gbẹn so. Ẹhẹn. So, ne ima deghẹ wa vbe miẹn obọ ya, ima vbe a khian. Ba, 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 sharp ya, ma vbe kpakpa, kpakpa, gba die owa. Ẹ wa nẹ ka. Wẹ te wa, mẹ te wa kpatu wẹ, wẹ kpa wa vbe a rre owa yan. Ima de a rre owa. Mẹ rre owa, wẹ kpa wa rre owa. A kpa vbe a khian so sẹ evba ni, a vbe kpẹ. A vbe a die owa. Wa te rre, madam, ma na te rre, ma vbe sẹ owa nẹ. Daddy, o, but ya dey okay o, ma kpa rre owa, I dey okay because I ma ho ne mommy do rre ban na, ma miẹn mwẹ vbe owa. Ẹ o, ọwọ ni wọ, ẹ jọ, a gie ma mu ya tọ, ọwọ ni wọ, with mommy ya e. I ma, mommy te rre, ma vbe rre owa, ma vbe rre, ma, make sure na ni wẹ le ma deba mwẹ ba, wẹ sẹ ma gba rre vbe, imẹ invite wẹ na yan. Kọrọ di mẹ nẹ wẹ, madam rrie, ma ni va wẹ owa. Ọ gha gue so, mẹ a gie vbe hurry wẹ, a wa total gather. Just get together, wa vbe nọ, ya vbe rọ. Wa vbe nọ, wa nọ kẹyan. 'Cause ọmọ nọ, okhuo ne vbe ya yo wẹ vbe khin, bẹghe wẹ nẹ. A vbe uta kevbe wa nia vbe a kha wẹ, usuọn vbe gbe mwẹ wẹ vbe khin. Ma understand. Wẹ de yọ, a de nọmọ nọmọ. Oyọ. Dọmọ. A rre ba ya guẹ o. Dọmọ, Daddy. Mu egbe otọ. Okay. Wa like egbe na je, vbe wa mu na. Okay, vbene, ne jọ na ma. I'm okay, I'm okay, I'm okay. Wa la rọ. Okay. Dọmọ die. Dọmọ, Daddy. Aku, aku, aku. Dọmọ, Daddy. Ọ die. Izigha. Ọmọ mi. Ọmọ mi, ya rhulẹ sẹ, sẹ ọvbọ sẹ nẹ. Adesuwa. Ma. Ah, ah. Ah, ah. No, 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 this is not supposed to be. Eh? Ọ ye mwẹ wẹ emwi ne imẹ wa tama uwẹ vbe ẹghẹ hia, te ọ wa lu wẹ ye ke wa de fua. Eh? Wẹ dede da mwẹ họ at all, u ya ẹre emwi. Eh? Okay, just imagine. Ye ukpọn ne u yọ na. Eh? Uwẹ ba nọ na na ọ. Eh? Nana wẹ private part. Ọrọre otọ na na. This is not supposed to be. A levba sẹ evba, u ye emwi wẹ. Owa ne u ye na, okpia rre owa na. Eh? Although I know when my husband is a responsible man, ọmwa vbe rriọ, but let's assume ọmwa na do nẹ ẹmwẹ, for instance. But he address wẹ, eh? And I ma like it because I keep repeating myself every day. Ọ na miẹn mẹ emwi ne imẹ ru. I hate it. I ma like ne iran repeat egbe mwẹ. Eh? Ẹgui, mummy, la ẹgui. Ya fẹ wẹrẹ. You keep saying the same thing. Ẹgui, mommy, ẹgui, mommy. But at the end of the day, we will change. Eh? My dear sister, asa wu rre emwa na. I ho ne uwa dress responsible. Eh? For God's sake, you are naked. Ọghe ne ẹmwata mu, wa tama wẹ na. Okay, a ghi bẹghe ke emwa na sẹ emwa na nẹ. Okpia ẹre bẹghe ọmọ na na. Then, de emwi ne ghi kẹ? Eh? I hate to repeat myself. You understand? So, I ma ho ne u do yo ya mu mwẹ vbene I ya gu wẹ guan na. My dear sister, try and change. Yes, ma. Yes, ma. Oh, yeah. Daddy kere ya change. Better. Ya change. Mi rhulẹ iwe mi ya send. Better. Ah, ah. No way. Ọna ma na o, eh? O, vbe gẹrẹ wẹ mẹ ya gu irẹn guan, wẹ ne I ya tama irẹn, eh? Man, I need a deliverance. Jesu wa, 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 wa. Daddy, ọ sunu wẹ na hu emwi? Wẹ na gba o. Wa vbe gu ẹko ya. Wẹ na hu ẹko, Daddy, ma like ne ọ rre obọ kan mwẹ ban. Ya, bọrọ bọrọ. Ade bọrọ bọrọ. Mẹ nọ, Daddy, mẹ nọ. Ẹhẹn na, iran wu wẹ nọ. But iran ya rre obọ kan mwẹ, ma like ẹre. Iran rre obọ kan mwẹ, so mẹ rre obọ kan wẹ. Wẹ ya rọ, u ma like rre obọ kan mwẹ. Oh, Daddy, u rre obọ kan mwẹ, the problem. Vbene u ya rre obọ kan mwẹ, kene u rre obọ kan. Ma like. Ẹ bu ẹ nọ. Ẹ bu ẹ nọ. Ọkpọ mẹ ya fẹ. Ọmọ na wọ, ọmọ ha mẹ vbe like ẹre. Na, ma like ẹre, wẹ dọ vbe. Abi wẹ wọ. Ẹ te mummy wa do khian vba wẹ ban. Ọ do khian vba wẹ ban. Ẹmẹ ta na, mọ yan, Daddy, mọ yan, mọ yan, mọ yan, ya sẹ wẹ ra wẹ na, mọ yan, mọ do, ẹ wọ. Mọ ghe ta nọ, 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 nọ. So, ọ ya wẹ ki wa mu ato, feel free. Vbene ọ ya gu ẹko, feel free. Ẹ o, ne ẹ ma, ẹ rhie obọ kan mwẹ vberriọ la o. Ya, ọ ma mu wẹ. Ọ sẹ ne ọ wa nẹ mu mwẹ. Ẹ mu, ẹ mu, ẹ mu ya tọ, ọ wa mwẹ, mọ control, ẹ control, mọ ọdafẹn ne ọ yan wa, mọ ọtẹn ne ọ sẹ wa na. So, vbene ọ ya, miẹn. Mọ kẹkẹ, so, ẹ ju wa mu ẹdọ vbe mọ. Mọ, ẹ ju wa mu ẹdọ vbe mọ. Mọ, ẹ ye ẹ fẹ ba. Adesu wa, wọ kẹ na. Daddy, ọni sẹ rhie obọ kan mwẹ vberriọ la o. Daddy? Ọni sẹ, Daddy. Mọ, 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 obọ kan mwẹ. Wẹ nọ, erha mwẹ wẹ khin na, ọ da rhie obọ kan mwẹ vberriọ, wẹ ne ọ ma gba, ọ rhie mwẹ la owa, ọ da rhie obọ kan mwẹ vberriọ. Adesu wa, wa ta fua bọ. Ẹ de gbe ta, ẹ i mu erha. This can change tomorrow. But the arrow there, oh, my fiancé. Eh? This can change tomorrow. Fiancé gini? Fiancé. Oh, why the friend? My brother, I put it there. You say, I feel what about. Okay, me, I will wait. Me, I feel what they are. Ade, mẹ ti wẹ mwẹ. Ẹ tama mwẹ, wẹ mwẹ, mẹ ti wẹ mwẹ. Ọ wẹ khin. U rhie mwẹ la owa do a wẹ mwẹ. Wo mwẹ, wo mwẹ, ẹ wo mwẹ. But I can help you out. Ẹ wo mi wẹ, ẹ ma bi ọ. Mi like wẹ gbe so, ma wẹ, ma ko a wẹ, a wẹ, ọ mọ ra. Gbe mi yo ya. Adi la ọ la gbe vbe ẹ ta, in fact, wa gu mẹ, tama mẹ na, wa tayọ mẹ ọ na right now. Ọ irritate me. Sorry to say, but please, la wọ. Ade. Gẹgẹ mẹ ya le ra. Ade, Ade, ama. Wọ́n yà ya, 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 ta, abo kẹdọ ri. Abo kẹdọ, mọ, worry. Mọ. Ee. Daddy, your mom, your mom, your mom. Te wo mu wo ha. Just imagine. Let's pack. Obẹ ni mo si rẹ. Amen. Ya, ọ sunu wa o. Emwi rhọkpa. Iya ma. Wẹ yayi. Emwi a rriọ wẹ vbe orhiọn, gu mwẹ guan. Emwi rhọkpa, iya ma. Ọ ma, I wẹ ne I do khama wẹ. Akhuẹ ya ye. I ya gbe sẹ ikpẹdẹ eva or ikpẹdẹ eha. Ikpẹdẹ eha. Iwinna ẹre ya ru. Ha! U wa sẹ emwi iran ye owa na, ikpẹdẹ eha. Ikpẹ iwinna ne I khama wẹ ni nọ nian. Ikpẹdẹ ya rre o. Ọni sẹ nian. Ikpẹ iwinna ne I gha khama wẹ ni. Ye, uwẹ emwi ne a ru nọ. Iwinna ne ọ rhirhi a rrọọ wẹ orhiọn. Ne ọ wa o, I gha rre tama. Ne I kie ẹki ni nuẹn, ne a vbe miẹn wẹ, vbe a kpa ye owa rre nian, ovbi a mu emwi ni bun o. Ọmwa. Adọni ma. Wẹ vbe nọ ni. Ọni hia. I can't wait. Ye, nene iwinna. I gha kie nuẹn ni. Igho a vbe a le side mẹ rre, igho vbe a le side wẹ rre. Rhunmwuda iran wẹ obọ na gha kpe obọ na, obọ na vbe kpe obọ na, ọ na wan. Exactly. Ẹmwata ni. Wẹ sẹ. Iwẹ ni do khama wẹ. Ọ ma ya manage, a rre nẹ, ikpẹdẹ eha. Mẹ wa gua wẹ, wẹ mẹ u do tota ẹmwẹ na sikẹ. I vbe a mu emwi eso, but there's no problem. Emwi ya ma. Vbene ọ ghi ye na nian, vbene ọ kẹkẹ na ru. Wẹ wọ ovbi uwẹ ye vbe na, ovbi uwa vbe owa na nian. Eh? What it? Eh? Oh. Wẹ mi wẹ fian. Wẹ sẹ, what to do now? Gbe vbe vbo? Ẹ ko vbe rọba. Oh. Iye o. Mẹ na wa mu mẹkẹmẹkẹ na vbe sunu. Iya wa wọ. Yo gba mi ko. Iyo. Yo gba mi. Ọ ma ka tama wẹ ne uwẹ ghi ru iyo. Vbene u mose na, ọ ma like ẹre. Vbe vbe khin na? I ma dẹ emwi ne a ru rhunmwuda. A do miẹn wẹ a do gbe egbe ye ẹse. Ọse mwẹ ni ghẹ Osasu, ni rre owa. Ẹ, vbọ wẹ? Ẹ mobọ ẹyẹn o. Ọdafẹn. Ẹ gu mwẹ wan mẹ ye okhuo ye otọ, ẹ gie egbe ọkhọ mwẹ. Ọ wọ sunu. Wẹ sẹ ọkpa ne ima vbe irẹn gba rrọọ zẹ vbe wẹ nian. Wẹ nian friend yin. Ẹhẹn. Wẹ ke ba nẹ, ọ ma. Ah, because new thing, eh? Yeah. Wẹ ke na je na? Ọna village uwa. Ẹdo a je na. Ivie guan vberriọ, ọdafẹn ọse mwẹ nọ. So, ọdafẹn ọse wẹ nọ. Ghẹ gu mwẹ tama ẹmwẹ kpa. Ẹghẹ i deba, emwi ne uwẹ lẹ na na, eh? A do ta uwẹ wẹ. So for that reason, why use the opportunity na? As far as wẹ mu egbe ne ọ ya foot abuse wẹ. Ghẹ gu mwẹ tama, tobọ ẹre owa ni ye na. A married man, ọ mu ẹmwẹ. Eh? Yọn rre otọ, yọn rre ukhun. Ẹ so far ma i gu ọvbokhan rre owa. So far ma i ye owa. I mwẹ business with ọvbokhan rẹn. Ọ wa vbe ru, ọ wa vbe wẹ ne iran, I rhuan ru fua. Erha wa duẹ vbe Ẹdo na. Erha wa duẹ. Emwi ne imẹ ma like, ọ wẹ u ya understand girlfriend lele a married man. Ọnọna na, obọ vbe sẹ ọre kherhe. Wẹ ghi rhie emwi kherhe. O ma understand. Ọ wa vbe ye nian, I vbe a rọnmwẹ la mwẹ họ. Ọnọna wẹ owa mwẹ wa ye, emwa ne ọ vbe rhie imẹ, vbe imẹ ke iguerre. Osasu ọ rhie imẹ la owa. Zẹ vbe ọse. Igue ne uwẹ ke dee ni. I do alo vbe ẹko ọdafẹn iran. Igue ne uwẹ ke dee ni. Vbọ sunu da wẹ? I nọ wẹ, ẹ te iran miẹn wẹ ọdọ. U ma gha ma. A ye okhọ ya sẹ okhọ na, vbe beside, ọmwa, Osasu vbe miẹn ọmwa ọdọ. Eh? Ọmwa rhie mwẹ la owa. My sister. Ujobọ mẹ, I vbe do miẹn ọdọ. Vbene ọ na tọn na, u wa rriọ ẹe. Uda mwẹ evba eso ne ọ ko. Ma miẹn ọ ye meet. Ọ na ko ẹe gia ẹre. Ẹvbo hia ni do ladian. Ma miẹn vbe ọtẹn ni, a na rriọ. Because akhuẹ ẹdẹ ne Osasu do tama ruẹ wẹẹ, erha irẹn ọvbehe wu lele aro irẹn.